Sambutlah, ini dia tari kolosal Ragam Dumdam Pia Piaman. Zulhijjah pai maninggakan, Muharram datang manyambuik. Barambuih angin mambaok pasan, di Piaman urang batabuik. Batang pisang batabangkan, tanah diambiak ka syaratnyo, diarak jari-jari jo sarupa. Siram-siram anu ini. Baitu adaik sajak dulu. Timbang siram-siram. Sia mananam nyo mamakan, nan jariah manantang buliah. Pasa subarang bapapasan, mangko tabuik basalisiah. Talayang pandangan jauah, tatukuik pandangan dakek. Hari bandarang salapeh subuah, di sinan tabuik naiak pangkek. Manjalang sanjo matohari tabanam, tabuik dibuang ka lautan, sangkito jan jadi dandam, silang salisiah barilah. Manjalang sanjo matohari tabanam, tabuik dibuang ka lautan, sangkito jan jadi dandam, silang salisiah barilah. Berikan tepuk tangan yang meriah tentunya untuk tari massal kita. Kini tibalah kita pada puncak dari seluruh rangkaian Festival Budaya Tabuik Piaman. Sebuah momen yang paling dinanti, paling sarat makna, dan paling menggetarkan hati masyarakat Piaman, yaitu prosesi Hoyak.